Mauli ma o e le o mamae o le peni na ua tasi oe oe ma o ta si le ti no ma le fa tu le nei aso ua fai ma faamanatu ngā. Ta si feagaiga ma le Atua. Yeah. Good morning, good afternoon, good evening. Ioe, everything, ioe, everyone. Yeah, i lenei taimi o le afiafi. Ia, po o lenei taimi o le taeao, po o fea lava le ituga ua taeao, po o fea le itu ua aoauli, a o fea foi le itu ua afiafi. Ia, faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, fai taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma sou nei ola faatauvaa. Ioe, pei ona i ai lenei afiafi, lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 7, ia, i Samoa nei. I le tatou savaliga i le aso 21 lenei o le masina o Mati, ia, 2026. Ia, lea foi ua tatou i ai i le vaiaso faaiu, le vaiaso fou, ia ma nai aso e totoe i luma atu. Pe ia e tatau ona uma Mati i le vaiaso i tua atu, aso 27 e pau i le aso Faraile o le vaiaso fou. Lea e i ai le tatou faamasinoga i le valaauga o le faaiuga. Ia, e aunoa ma se toe toloa, pei ona saunoa lana afioga le tamaitai faamasino ia Kalasa Saaga Atoa. Ia, ae, e, omai laia tatou kalakalanoa i lenei vaega o le afiafi. Ioe, ia, ua i ai foi si suiga i le tou tilotilo mai, ua mamā faasoloatoa o le ulu o le avakota, ioe, ia, ua mamā faasoloatoa. Ioe, na pau lava le mea ua ou nofo lava faapea, pei e tatau ona faamama ma luga i i. Ia o lona uiga ua matuai tele lava ma issue a le isi vaega la pe a tou vaai mai, poo ma luga o maka o kota. Ioe. Ia, malo le soifua. Ioe. Vaai. Aua e i ai isi faapena o latou sikai. E ala ona faatu tupu ava e lalafi ai foi le le vaai atu ua sau tuafa, tai pei o le piano fakafa le mo le le ua, 1, 2, 3, 4. O kota la e leai, ua tou vaai mai la e matua, e le se faka, e le se sefe fakalua le sefe lea ia kota. Ioe. Ia, ae malo, faafetai i si o tatou atunuu, maua foi lenei laolao lelei i tatou talatalanoa. Ioe. Ia, lea ou te matau ua misi tatou polokalame ananafi, ananafi. Ia, o le mea lava lea e le le talanoa se isi ma nisi foi lava o fuafuaga e le i tuua i totonu o ata fuafuaga o le aso. Ia, ae pei ona i ai, aua o le mea lena ua ou le lava ai ananafi i le tatou faamasinoga. Ia, ae ua o au la, ua ou fiafia, ina ua fai mai ua tolo, faapea, oi, ka fiola e! Ai a faatali mai Kalasa se i alu atu kota e pue mai le live i tai. Ioe, ai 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 silafia a tamaitai faamasino sinia ia Kalasa Saaga Atoa. Faapea, lea ou te le vaai atu ia Kota i fafo, vaai la tu le faamasinoga i le vaiaso fou. Ia leai, o tala lava tatou te toto e, ia ae, ia o le tulaga lena ua i ai le tatou faamasinoga i le aso a taeao. Ia ae se i tatou oo i ai, e oo i ai se tatou tala. Muamua ona momoli lava le agaga faafetai i nai a tatou paaga i te outou uma faatasi mai, ioe, nai faafeagaiga taulagi ma o latou faletua ma aiga, ia tapenaga foi mo le Sapati a taeao, ia, ae le gata foi lea, ia, o nai tamā ma tinā matutua o mafuta mai i so o se itu o le kelope, ia, ma Samoa nei, e pei foi ona i ai ia le latou galuega fai i aso taitasi, i aso. Ioe, ia, e, i le tulaga foi lea e pei ona tatalo ai mo galuega a alo ma fanau, ia, lea e tatou te lavea uma atu ai i tatalo a nai toeaiina ma nai loomatutua. Ioe, atonu o le mea lea lea e manuia ai lava ia alofaiva o si o tatou faigamalo. Ia, e i ai foi le vaega a le tiapolo ia. Aua ne i o tatou manatu, aua ne i i ai se part a le tiapolo, o le aoga o le part a le tilapolo, ia lea ua le tiapolo a ua tilapolo. E, loka fai a ia e pei a tau ona maanuminumi. Ioe. Ia tatou alu ia le tilapolo. E aoga foi le part a le tilapolo. Ioe. Ia la tatou omai uma la le itu o le vaega lelei, a o ai la o i o le itu o le vaega leaga. Ioe, ia e na o tagata e faapogisaina ma ka la e o ae vivii. Ioe, ia pei o le tulaga lena, faafetai lava i si o tatou atunuu, tina ma tama matutua. Ia, aua o tama matutua ma tina matutua le lavevea ai si vaega lea o Tuiloma. Tanu, ioe, ia, o Iona Keti, nai ou tama matutua na. Ia, o Ioasa Numialii, ioe, ia, o le tama ia Taito Tivoli, ia ma le tina ia, ia aua e talavou la le tina ia Iulieta Taito. Ioe, ia, faapena ia Togia Luagi, o nai toeaiina ia, ia o latou ia ua faia le mea foi lele o le popo o le fala ma ula le mulila, o le a ea le saoga o le mea? Soifua manuia i si ou uso ia Moemauga Manatu Lelei. Ioe, ia, a o le tulaga faafetai ia te outou vaai, tatou atu vaai, faaaoga se 10 minute, tatou atu ia te outou lea ua mafuta mai. Lema Tavao luga o le Facebook lea ua tatou amata atu ai, Nova Nova Tagaloa Vui, Fale Afamasaga, ia o Mele Faanoi le Faoseu, ia o le tama matua Lauao Sinasina pei o le Kiona, ioe, Tuiloma Melvin Tanu Senf, ia o le tama Feololo, ioe, ia lea lavea ai Moemauga Manatu Lelei, ia o le susuga ia Skei Liuliu, o paaga uma ia nai a tatou polokalame, Leata Inu Lipi, Pologa Salima, Soifua Manuia, Ano i Malo Tulifua Siva Mauia, Soifua Manuia Amelia Petelo Lilomaiava, Loretta Roberts Tuiletufuga, Tia Tafa. Ia, o le susuga ia Iwa o Aiwa Lani Jennings. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, oi, ia o si ou uso ia Tatiti, Livi, Aliimanumanu Tauvao, ia Amelia Petelo Lilomaiava, Filipina, Filipina Alesi, Paula Smith, ioe, Fotu Pili Matulino, Tala Leo Malie Tupuola Taala, Lau Fesili, Lau Fesilai. Ia, Aiatu Atalili, Soifua Manuia, ia, o le susuga ia Grace Vailega Foai, Jacinta Peters, o Kesene Seiuli, ia, o Juliana Lovui, ia, o Suifua, ia, Sikotilani, ia, Segia Leaunoa Vaa Jen Pula. Ia loga pula mai vaa longa uiga o la e mafuta mai Fiti. Pula Vinaka. Ia o le susuga ia Anafina Lui, ia o Saga Latulipe, ia o le susuga ia Selota Ainofo, ia ma le toatele o si o tatou atunuu le mafuta mai Eva McDormand, Demo, McDermott, ia, se ke fai aku sole o ngei kuai ngā whaai sole. Io, e iu anga se si. Io, ia e taumafai lava kota e faaleo aku. Ia, e faamalulu a faapea ke o sese. Ia, ia, e faamalulu atu ai le tulaga lea. A i ai lava le talitonuga, ia, o lo o taumafai lava e tau faaleo ia, ia le saoga o outou suafa. Tatou aku i luga o le YouTube. Luga o le YouTube, lele, o kaka siolae. Toeitiiti lava ita mai se isi o le YouTube ia te au. Ia, o Caroline Lucky, ia, o Tina Malolo, Soifua Manuia, Mua Fritzen Tuigamala. Tina Malolo, Manumalo, Mua Fritzen Tuigamala. Ioe, ia, o le susuga ia Susana Nonu, ia, o Silin, Silinitia. Ia, o le susuga ia Ekiki, Soifua Manuia. Ia, Iesi Iesi, o ka Iesi Wesi, o le saoga lea. Ia, o Lili Moana le uluai, faafetai le mafuta mai, Faapaia la e mafuta mai Hawaii. Ia, o Mei Avito, Soifua Manuia, Sekone Ieremia. Ia, o Flo, ia, la e mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou faasolo atu i le isi vaega lea i lalo, Tuliloa Tuiolosega. Tuliloa Tuiolosega, la e mafuta mai o i Vancouver, Washington. Faafetai lava le faatasi mai. Ia, o Mau Pagamalie, Susana Nonu, 59 5 595. Ia, o Franklin Pasi, ia, Lena Taulalo, ia, o le susuga ia Sania Faumuina, ia, o le susuga ia Rosa Sefulu, Tiaina, o Fonti Tupai, Soifua Manuia, Tito Loua, faafetai, Mei Suamasi, Soifua Manuia, o Lili Moana Leuai, ia lea la. Faafetai lava le faatasi mai, Mau Filipo, Lilia Kui, Lili Akui, ia, o le susuga ia Isitolo Pereira. Vau Filipo, lea faapea ona faatasi mai luga o le tatou YouTube. Faafetai Amosa, ia, o Charles, ia, faapea ona tatou mafuta ai i lenei afiafi Simi Tibai, ia, ma le toatele lea ua i luga o le tatou YouTube. Tatou agai atu faalauiloa le sia tatou kamupani o le Motoga. Ioe, ia, e le toe tele lava se faamatalaga ia, e a mea a tele se tala ona sui ai laia lea o le tulaga e pei ona i ai lea le auaunaga a le tatou kamupani. Ma e le fou le tatou kamupani i lana tautua i vaega eseese ua au i ai le tautua a le tatou kamupani o le Motoga. Momoli lava le agaga faafetai i le Afioga i le Alii Pule ia Lupematasila, ia Sala, ia o le Auanae, ia ma nisi o suafa Toeolesulusulu, Lealailepule, ioe, ia e pei foi ona mafuta mai lenei afiafi, ia aemaise le faletua, ia po o le tina o le tatou kamupani, ia Lealaietagomoa, le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Sofali, ia ma le tatou aiga o le Motoga. Faafetai i lea foi tamalii ma si ona faletua ma le aiga, ia ua au lana tautua ia i nisi o vaega ua manaomia e si o tatou atunuu, ia fai se tau faamama-avega. Ia, pei la ona i ai tatou auaunaga i meafale, ia, ua matua leai lava se avanoa e te toe mafaufau e aumai ni au meafale mai atunuu mamao. Ioe, o lea lava ua maua i nei meafale e pei o meafale o lo o i ai i atunuu mamao. Ioe, ia faapena foi le tulaga e pei ona i ai ia a tatou meafale o lo o, aua e i ai foi a tatou meafale ia ua aumai mai atunuu mamao o tatou kamupani, ia i se tulaga manaomia e si o tatou atunuu, ia e pei ona i ai ia tatou tai pei o masini talavalava, o pusa aisa, pusa aisa tu, pusa aisa taatia, ia ae le gata foi lea, ia o le tulaga mo le faatotogaina o le umu kuka, le microwave, o le faapau falaoa, ia o le ulo tunu alaisa, o le tipoti uila, ioe, la foi aumai a tatou auli agagata o a tatou TV i sizes eseese, ia aua lava le faamalieina o lou manaoga. Aua o si o tatou atunuu, e i ai le tulaga lena e pei foi lea i le tulaga e pei ona i ai e tasi lava le faleoloa e manao e fai uma ai le faatau. Ioe, leaga la e moni le tulaga lea. A tasi nei le faleoloa e fai uma ai lau faatau, e mautinoa lava, e te talosaga atu i se isi au, se isi au discount, o la e agree mai le kamupani, ola sau faatau lea e fai i i. Ia, po o le a lava la le tulaga o lo o i ai i le tele o tatou oloa ua faapau i le lalo tau, ou te iloa lava e au ia e, e toe taga'i lava ia le tulaga i le tatou kamupani, e toe tuu atu le isi faamama-avega i luga o lau faatau, ia, ona ua e i ai i le tasi le kamupani, fai uma ai le faatau, ia, o mea uma o lo o e manaomia ai mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. A o auaunaga o tatou masini, la e fai tatou galuega i tua i Lefaga. Oka se galuega na e fai i Lefaga. Ia, momoli ai lava le agaga faafetai i si o tatou atunuu i le lagolago. Ioe, tulaga i a tatou ie faamalama, ia ua tou vaavaai atu i ai. Tapena uma e le Moatoga ia faamalama mo le tatou Iunivesite ma le tele o ofisa o le tatou Malo. Momoli ai foi le faamalo ma le faafetai ia te i latou o gafataulimaina le tulaga lea o le latou lea galuega o le fai o tulaga foi lea e pei ona i ai ia latou te vaavaai i kamupani, vaai, a o le mea pito sili ona matagofie, o le aumai o le faamuamua i nai a tatou kamupani Samoa, tagata Samoa o lo o tautuaina tatou i Samoa nei. A o le o lea o Matagaluega a le tatou Malo o lau mai oloa a le ausaina, a o lenei lava e tilotilo atu nai a tatou kamupani Samoa. Faafetai tele lava, faafetai lava i nai o tatou tagata o lo o galulue i Matagaluega a le Malo, o pisinisi tumaoti a le Malo, ia po o tulaga foi pei ona i ai ia kamupani eseese a si o tatou atunuu. Faafetai lava, ioe, i lo outou sao. Ia e pei ona i ai le fai mai o outou oka e le gata o meafale, ia a o faatotogaina o ofisa, ia ma le tulaga e pei ona i ai le tapenaina faamatagofie o le ofisa i ie faamalama, ia i sikaili eseese ma teuga eseese. Ia, pei la o le tulaga lena mo le suiina foi o nofoa o lau taavale, o le pasi, po o le a lava le ituaiga taavale, lea e galue le tatou motoga e faatino uma tulaga i mea na. Ioe. O Walks Amiga, ia, e mafai ona tusi mai tua o le ta itulau, si ou tago e vaai atu po o le a le moega lea e te finagalo i ai, ona e i ai le tatou moega po o le base ma le faamalu, pe alu atu ai na o le base, ia pe alu atu foi na o le faamalu. Faamolemole lava. Ia, e pei la o le tulaga lena e a foi nei faamanino lelei mai, ona ou tago lea avatu sao lava le tau lea mai luga i le tatou kamupani. Laina Tuu, Tasi ma Soe, ia, faafetai le mafuta mai. Ioe, ia o auaunaga na si a tatou kamupani o le Motoga, faletalimalo, ia, toe faamanatu i si o tatou atunuu, le sau o tatou booking lea i ai mo le vaitau o le sisigafua. Ioe, aua e le gata o le sisigafua, ae tatala aloaia ai ma le tatou ofisa autu, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i Mulinuu, faafesagai lelei lava ma le Maota Fono o le Palemene. Ioe, le mea lea sa i ai le ofisa o le faiga palota tuai, lea foi sa i ai ma le tulaga foi lea le ofisa o le regulator. Ia, pei la o le tulaga lena, ia, o se avanoa lelei e omai ai foi nai a tatou supporters, ia, e omai foi e le gata e faailoga le sisigafua muamua a le tatou Taitai Palemia, le Afioga i le Laaulialemalietoa, ia, i le tele o nai faafiafiaga faa-Samoa lea ua toe lalaga mai, ia, e le gata foi i lea o taaloga, tai pei o le kirikiti, taulafoga, ia, faiga meletai, e pei ona i ai, ia, pei la o le tulaga lena. Ae o lo o faagasolo foi le tatou faapitoa mo le masina lenei i le tatou faletalimalo, ia faapea ona faafesootai mai, ia pe fesootai le numera o le tatou faletalimalo 2701 2701. Ioe, ia ona tapena atu laia lea po o le a, po o e manaomia mai se quote, o se tau po o le a le umi lea e te nofo ai i le tatou a le tatou i le faletalimalo. Ia faafetai foi Tunumafono Ela Matairata, ia aemaise foi ia le tamalii ia Levao Atimalala, ia ua avea lava le moatoga e fai ma aiga pe a malaga mai i Samoa nei, ia e faamautu i ai, ia ona maasi foi aiga. Ia pei la o le tulaga lena, faafetai tele lava. Ia, o le tulaga i tatou vai faalenatura, e i ai nisi na faafesili mai ia te au i tulaga i vaiesi, vai sasalapa, vai tamaligi ma le vai kuava. Ia la e maua uma a tatou vai na. Ia mo outou lava i Amerika, lea e faamoemoe lafo atu i lou, i lau lava fautuaga, a i ai nisi o sou aiga i Tutuila, e sili atu ona vave le ui o le vai i Tutuila. Sili atu le vave le oso o le vai i Tutuila, alu atu ai loa ia outou. Aua o Amerika Samoa, e tele atu tagata e malaga i Amerika i le Malo tele, Hawaii, Alaska. O Samoa nei, e toatele i latou e malaga i Ausetalia ma Niu Sila. Ioe, mea la lena, a i ai ni ou aiga i Amerika Samoa, o le auala lelei lena ma pito sili ona vave, ia e mafai ona e faafesootai i ai. O a foi ona ave i ai lau vai e faaoso atu i ina. Ia, pei la o tulaga na, faafetai tele i le Motoga, le Afioga i le Alii Pule ma le Faletua ma le tatou aiga o Motoga. Faaauau pea ona lagolago i le tatou talanoaga kota ma le faleoo. Ia, pei foi la ona lagolago mai foi le Precise, ia, Digital i totonu o Aukilani, Niu Sila. ia aua le tuufaatasiga o tatou polokalame i luga o le tatou YouTube, ia ma nisi o fola faasalalau. Ia ae le uma lava le agaga faafetai i si ou uso ia Mase, Josh Mase, e tusa ai foi ma lana tautua i tuufaatasiga o lenei faamoemoe. Ia, lea foi ua faamoemoe i ai se isi laasaga taua ma matagofie o le a agai ai, ia, ae ua uma ona faatulaga, e le gata o le aupepese i Samoa, ia, a o kota ma le faleoo pei ona i ai. Ia, ae o le a tatou talatalanoa i nisi o vaega foi a tatou faasoa i ai, aua lava le tatou talanoaga masani e pei lava ona i ai. O le mataupu e tatou te fia talatalanoa i ai, o le tulaga i le tatou faamasinoga lea i le aso ananafi. Ioe, o le tulaga i le tatou faamasinoga lea i le aso ananafi lea ua toe tolo atu i le aso 27. E aunoa ma se toe toloa. Ioe, ia pei foi la ona ripotia i latou o lo o faapea ona tusitusia mai tala mai totonu o le faamasinoga, ia aemaise o au ia o le talamua au ke faalogo ke tilotilo au i ai pe a ua le lava se mea. Pei ona ripotia mai ia e le tusitala foi a Lagi Kirisoma, ia aemaise le tinā ia po o le tamaitai tusitala sinia ia Leilua Amasene. Ia le tulaga e pei ona i ai le faamasinoga. Ia o se taimi lava e pei ona saunoa foi le afioga i le alii Palemia, o se taimi lava ia lava ai le tapenaga mo le se faaiuga talafeagai, ioe, o lenei mataupu. Ia, i le mea foi lea i si o tatou atunuu, ia aua tatou te polepole, tatou tatalo pea i le Atua ma tuu atu i luma o le Atua lenei faamasinoga ina ia aumai se tali au ina ia faamalieina ai ia le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu. Aua ua matatou iloa lelei taualumaga o lenei mataupu. Ioe, pei o le mea lena lea e faafaigata ai i le atunuu foi lea po o le a le tulaga o lo o i ai ia lenei mataupu. Ae o le mataupu lava ia i taualumaga o le valaauina o molimau, ua tatou iloa lelei, leai se mea e gapogisa i le tatou tilotilo. Ma o le mea foi e pei ona, lea foi ona pei ona agiga i luga o upega tafailagi faapea i le le faia o molimau a i latou e toaono i le le molimau ai o i latou e toaono pei ona aafia lenei mataupu. Ia, vaai, e tele lava le, aua e, na, lea foi na iu lava na saunoa i ai, le foi sa avea ma Palemia i le Paeaiga lea na tea atu, le Afioga i le Sao Faapito, ia Fiame Naomi Mataafa. Ia, aua o le saunoaga lava lea a le tamaitai faipule latou i lena taimi o avea ma Palemia. Lea ua pisa pisa le sailiga o le amiotonu, ae le i o i molimau. O se a mea na le molimau ai? Ia, e tele lava le mataupu lea na puipui mai, mai tua. Ma le isi mea, e le i i ai ma se tulaga i le vaavaai a loia mai fafo ma le tulaga e pei ona i ai ia taualumaga o lena mataupu. E le i i ai lava se molimau a le itu leoleo na mafai ona faaosofia lagona i le itu a i latou e toaono e pei ona molia, e faaosofia ai leai, fai loa la matou molimau se i tali le mea lela. Lea na tatou faalogologo uma lava i ai, aemaise, toe faamanatu pea i si o tatou atunuu, le key witness. Ioe, manatua e le i avatua Marie e molimau, ae ua taape solo le tala, break solo mai e nisi o tusitala ia o lo o galulue atu i atunuu mamao. Oka, se vai e le uma taualumaga o le faamasinoga a ua tofu mai fafo ma le potu. Na ona omai lava break dance atu loa ma, o le a le igoa o le mea, break talk ma break dance. Ia, fai atu loa i fafo mai, ia, o le molimau autū lea o le a tatou oo i ai, ma tau ia, ia, ia le tamaitai foi o Marie. Ae vaai la i le tele o tupe a le Matagaluega o Leoleo na alu i le totogiina o le faletalimalo na faanofonofo ai Marie. Fafaga. Fafaga. E le gata la na fafaga i meaai faainu. Ioe, i tū o le motu, faafetai. Faafetai foi i lou sao taua. Oi, si ou tuafafine ia Misa, Mati le Pule, soifua manuia. Ioe. E le gata la na totogi le mea na nofo ai. Totogi meaai na ai ai. A, Kua tele lava le tupe a le Matagaluega na alu ai. Maimau ai ma le taimi o leoleo na ave e nonofo, le aemaise lava leoleo tamaitai, na ave e o e vaavaai Marie lea tatou te talanoa ai. A, ae a le mea na tupu? A, o le a le mea na tatou maua mai i ina? Sau lava Marie, Aua o le mea lea na faanofonofo ai o, lea na tatou iloa lelei. E le i taua mai e se isi ia tatou. E le o se masaloga foi sia tatou amio. O le mea moni lava na tupu. Ma o le mea na tautino e Marie. Ioe. Nofonofo Marie i uta i Moamoa i le talanoa fale, tulou lava sia pisinisi. Ioe. E nofonofo ai i ina Marie. Oi. Ma ao ai i ina, o atu tului atu i ai ia tala e sau e fai, fai le tala lea, ma, ma, ma. Ioe. Ae mulimuli ane, sau Marie, ia, ai a le mea tonu lea e tau o le fiu. Fiu e taumafai e ao le pepelo ia sau Marie fai. Tusa o le latou mea lea na fai, na o e taumafai ia sau Marie e pepelo. Ioe. Na o e taumafai ia sau Marie e pepelo. Ae sau Marie, e ese lava mea e ao i tua, ese le mea e tupu i totonu o le potu faamasino. Ioe. Na o le tagata foi nei e vaivai le mafaufau, e le iloa ma tau i le Atua i le faatautō i luga o le Tusi Paia, ae pepelo. Ua o tatou vaai lea ia Marie, i faamatalaga uma na fai i ai ma faamatalaga na aoao mai e leoleo e uiga ia Marie. Ioe, Lawrence and Anna, soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ioe, mea uma na aoao mai ma fai mai o Marie a ma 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 nofo ia ai, taki ia gagasu. Na o na tau e Marie, o le mea lea na manao leoleo e sau e fai i luma o le faamasinoga. Ia, ua ala. Ae aua o le key witness. Ioe. Lea na ave faapitoa ai loa ma le poloaiga a le faamasinoga i lena lava afiafi, aua ne i toe alu Marie i lalo o le vaaiga a leoleo. O i le isi vaega taua o le faamasinoga. Ioe. Le isi vaega taua lea o le mataupu lea. Aveese mai e le pule a Talasa Saaga Atoa le molimau sa fai mai leoleo le latou key witness. O so o se key witness lava, o le key lea na te tatala le moni o se mea. Mea na e liga faaigoa o le key witness. Ioe. O le key lea. O mea uma lea e fia fai tatala uma i ai tagata, na ona tatala o le key lea, auoi, mai le matala mai. A o le a le mea na tupu? E tatala mai na le key lea na, fai mai leoleo o le latou key witness lea. E tatala mai na le key, auoi ka fiola e. Ioe, e sau lava le key ia, e toe foi lava, tai pei lava mo le vai foi. Ioe, afai nei o le vaitafe lea e tafe i tua o le tatou fale na tatou feola mai lava, o tafe i tua o le tatou fale, lea la ua tatou mananao, e tuutuu atu laitiiti i o se i, tusa loa ua tatou mananao e tuutuu atu foi lele i o. E tatou te fiu e fai le mea e mimilo ai le vai o, e sau lava le vai i lona alavai. Ioe, e sau lava le vai ia i lona ala na sau ai mai lava i le fia tausaga. E fiu foi la e femilosai Marie, aua ua ou talanoa nei i le mea lea, leaga o le isi vaega taua lea, lea na matuai poloaiina ai e Talasa, po o le Afioga i le Tamaitai Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo, po o ia lea na tauaveina taualumaga o lenei mataupu, lea na matuai poloaiina ai lava e Talasa, aua lava ne i toe lalo Marie i le vaaiga a leoleo. Aua lava. Ioe. Ia, ma tapena ai loa nisi, le Ofisa o le Loia Sili lea na, lea na vaaia Marie. Ioe. Ma le poloaiga malosi a le Tamaitai Faamasino, ia malu Marie. Ioe. Lana la e silafia e le Tamaitai Faamasino ia Kalasa. O mea faapea, e faaogo i ai se faamatau i le tagata ia po o le tamaitai lea o Marie. Lea la na matuai toso lava le palaka i i, pe atoa le mea. Ioe, fai mai loa ma le poloaiga Talasa, e le toe alu oe i lalo o le vaaiga a leoleo. Ae ua matuai ese le gugu. Ia ua talofa i si tamaitai loia tutoatasi, lea sa tauaveina le mataupu lea a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe, i lana tapenaga i ona lagona. Ia aua e leai se loia e alu atu e fia faiaina se mea. O loia uma e o atu e finau ina ia manumalo. Ioe, ia ou te iloa na i ai se lagona A, ese foi se lagona sa i tamaitai loia ina ua sui le molimau autu na faamoemoe ai lana finauga. Ioe. Ia, o le isi la lena vaega tatou te tilotilo i ai. A, ia, ma o au ia, e lagona i ou tino, a, e lagona lava, aua ne i polepole si o tatou atunuu. A, a tatou fesili nei i le Atua, e aumai, a, na ona faaata mai o se taunuuga o le mataupu lea, moni lava lau tala. E avatu nei lava e le Atua ia te oe. Tatou fai mea fiafia. Ioe. E matuai na ala ona umi le mataupu, ona na uma le key witness na, ae fai mai lea o leoleo, e i ai le isi latou key witness. A, e i ai le isi latou key witness, le isi latou key witness. Ioe. Ia. Ae pei o le tulaga lena. O le vaega lea na le, ou te iloa na le fia faia ai ni molimau a le itu lea. Ne i te i ua lava tapena mai ai, leaga e i ai mataupu e tatau ona mulimuli mai i. Once la e alu atu ai loa molimau a le itu lea a le toaono lea, o le a tapena ai loa ma le itu lea, ma tagata ia o le a toe mulimuli ai le mea. A, aua o le mea moni lava ia, e tatau ona uma le mea lea, fai le suesuega o le leoleo lea na faamalosia Marie. Ioe, fai le suesuega o lena leoleo. Ioe, fai suesuega o molimau uma nei po o fea le mea na faavae mai ai. Ae tatou o e tuu i luma o le Atua le mataupu lea ia manuia. O le ki lea ma le tatala o isi mataupu laulautetele ia tatou te fia iloa. Ioe, o le ki lea ma le tatala o isi mataupu tetele o lo o tatou fia iloa. Pena Saveatama, malo, faafetai. Ia, lea ua faailoa mai ua maea foi le Sapati a si a latou Ekalesia. Malo, malo le soifua manuia ia te oe le uso. A o le tulaga lena. Tatou tatalo, tatou mafaufau i le Atua. A foi ua fai atu, a e fesili nei i le Atua, ma lou faatuatua, e tau mai le Atua ia oe nei. E musuia oe nei i le taunuuga o le mataupu le aso lea. Ia o le mea foi lena, ou te le o i ai lava ma sou popole. O au ia, malosi lava lou faatuatua i le tulaga o le mataupu lenei. O le a faamanino mai, e tauala mai i le musumusuga lilo o le Agaga Paia, le taunuuga o lenei mataupu i se tulaga e tatau ona i ai. Ma o le a fanau fouina ai loa i i, ma i latou, le uiga o le tala o le a fanau fouina, o le a tatou tilotilo ai loa i ni mataupu fou o le a aliae mai, ia, i le matautia la o le tusi o le lima, ae galo ai o la e u mai ia te ia le isi tele o tamailima. Ia, tulaga lena, tatou talia le Aso Faraile o le vaiaso fou, aso 27 o le masina o le masina lenei o Mati, ia, o le a aumai ai se faaiuga a lana Afioga i le Tamaitai Faamasino Sinia o le Faamasinoga a si o tatou atunuu faaitumalo. Ae tatou te le i agai atu i le isi a tatou, se i avatu lava ia si tamai faaaliga lea faamolemole lava. Ia, Fiafia Night, mai le tatou matafale i Utah. Le Peresetene, le Taitaifono ia Matailiga Pasi, ia, ma lona soatau ma le laulau, ia, le tama ia Namulau'ulu, ioe, ia, po o le afioga ia Aumatagi, Hannah Brown, ia, ma le tatou laulau o le tatou matafale i Utah. Faapea, Fiafia Night, ia, lala le aiga Fast Utah i St. George, USA. E i le lala, po o le isi vaega o le tatou matafale i Utah, e i ina i St. George, St. George, USA. Ia, o le mafuaaga o le faamoemoe lea o le tatou fiafia lea, ia, o le tufatufaina o tatou IDs, ia na avatu mai Samoa nei. Ioe, tufatufaina o tatou IDs ia na avatu mai Samoa nei. Ia, faapena ona tagai ai, afai o lea na fai lau resitala, o lau ID la lea faatoa avatu. Ma outou uma i St. George, po o outou foi e latalata i ai i le faamoemoe lea, agai ai. Afai foi e te le i resitala, afai foi e te le i resitala, e avea ai oe ma sui Manatua lea na maua foi i le faatalanoaga ma le Afioga i le Palemia anapo i le la polokalame ma Tapuala. Lea ua toe faagasolo le tatou resitala. Mo i latou uma lava e fia avea ma sui auai, sui totino o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Lea la, fai mai ia Matailiga Pasi, Namulauulu ma le latou laulau i uta, le matafale i uta, mo outou uma e latalata i St George, e le gata tufatufaina tatou IDs ia avatu mai Samoa nei, ia, ae toe resitala ai foi outou e le i resitala. Fai ai le tou resitala a outou e le i resitala. Ia, ma ia ma le faasoaina o nai meaalofa na malaga atu ma le tatou foi nei matafale ia i latou na lava mai i Samoa nei, lea na malaga atu ma avatu ia tulaga i e tatou meaalofa na avatu i tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, i Samoa nei. Ia, afifio mai, tatou fiafia faatasi i lea po, ia, o le aso Faraile, aso 27. O le aso Faraile la lena a o le vaega lea, aso 27, ae tusa o le aso Toonai lena matou i Samoa. Aso Faraile, a o le aso Toonai lena Samoa. Ioe. Ia, o le location po o le nofoaga e fai ai, o le sotago lelei e faatele mai le mea i te i ua sese le lauga o le address, a alu atu se isi alu i se isi sikete. Ua pei o le tama na ola i Amerika alii ma le lauga o ana mea. Ioe, amata le faamoemoe mai le 6 i le afiafi seia oo i le 10 i le po, ia, i le nofoaga 850 South Bluff St George. 850 South Bluff Street, St George, Utah. Ioe, leai se ulufale. E free le tatou ulufale, ia, ae le tuua ai ia lou aao foai pe a e manao e te foai. Ia, se meaalofa mo le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Mo nisi faamatalaga, faafesootai numera nei, Ropati Tiatia 435 313 2998. Ia, Samoa Tumanuvao 435 216 266. Ioe, mo nisi faamatalaga, ia, po o nisi faafesili i le faamoemoe lea o le tatou aiga o po o le tatou matafale i Utah, ia, a o le isi la lala lea i St George, pe ia o i na ou fanau ai. Tailo, se i ou toe siaki lou mea fanau, ae le aoga foi na tusi i luga ma le faafetai, ia, Matailiga Pasi ma le tatou matafale i Utah, ia, aemaise foi ia le tama ia Namulauulu, ia, Manua le Sa Galala, ia, ma le faletua foi, ia, ma le tatou aiga uma i Utah. Tatou foi la ia i le tatou talanoaga. Ia, ua lagona lava le faanoanoa foi lele i le vaavaai atu foi i le isi itu. Ua le o se agaia lea o se Malo, ae ua matuai mea tonu lava lea e tau o le taufaaleaga. Ioe, mea tonu lava lea e tau o le taufaaleaga ua mafiafia. Ioe. Ia, o le uiga o le faamatalaga, lele lava e tapisa. O i foi la lea tatou te iloa ai, lea e utua maia ia tusitala ia, lea e oo mai lava i le taimi nei, lele lava e tusi i luga, tusi i luga, tusi i luga, le matai o le Palemia o Niu Sila. Taatia ia, taatia ia lena matai. Ioe, o le a vevesi, ae ailoga o alu ma le Palemia o Niu Sila lona matai le iloa po o taatiatia i Faleolo. Ioe, o le a vevesi ai a, ae fai la lau tala tau faaleaga. Ioe, fai lau tala mo le tau faaleaga. Ioe, fai atu lau tala i le alii faasalalau lele, lele na le sao mai le palota. O le mea foi, a iloa e le i manuia mai se faiga palota, ia se i seu silasila. Seu silasila, e te galue atu i le taimi lenei mo le isi faiga palota. O le a lau galuega e fai? Sui lau amio, faalelei lou lotoleaga, e te tapena i le isi faiga palota. La uoki lou fia fetaui ai. Ioe, la, ke loe, ua matuai gagase ou tino i lou fia fetaui i le alii lea. Ioe, e le aumaia foi a, po o le a sona tulaga o i ai, aua e leai se mea o i ai. E le aumaia lava le mea lena e taofia ai, a, lou uua lelei o lona lima, o fai atu, ta inu se tai koko i le maketi. Se ou talanoa atu ia te oe i le mea lea. Ioe. E le aumaia lona, aua o le mea moni lava ia, ua lafi. Ua le mafai ona fealuai foi lea e pei ona masani ai, pei o le mea e masani lava. Se o le mea a malosi le tautala, e malosi foi le fealuai. Ae le o le malosi o le tautala, ae puna i le atigi. Ioe. O le a tou vevesi lava ma faaleaga. A, le a le, le, leai se mea aoga o maua. A, e leai se mea o fia faafofoga mai ai le Afioga i le Alii Palemia ia te outou ia. Leai se mea. Aua e, a na faafogafoga mai le Laaulialemalietoa o i ai sina mea aoga mo le faaleleia o le auaunaga ma le tulaga i le tautua a le Malo, e faaaoga. A o le mea lea o le taufaaleaga, a, sole, se malolo faatamalii vai nisi sui o le Vaega Faaupufai, malolo lava le malolo o le tamalii. Ioe, ma o i ina foi e iloa ai le tamalii moni, le matai tausiaiga, le matai Samoa o lo o fautua i ai lona faletua. Ioe, o lo o faauluulu i ai afioaga, o lo o ave i ai po o a foi nei le tulaga le maualuga o lona tulaga i totonu o se afioaga. A o le mea lea o le alu pisapisao mai faapea, se vaai, ke iloa lau vaai ia te outou, ou te faasaga faapea i lalo. Ou te faasaga faapea i lalo. O le a le mea o maua i le tou mea lea e fai? Na o le taufaaleaga. Taufaaleaga. Le a le mea o maua i le taufaaleaga? E leai se mea o outou o maua ai, ae maua ai le mea aoga a le Malo. O le a le mea aoga a le Malo? Ua atili ai ona talitonu tagata i le Laauli a le Malietoa. Lana faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ae a outou? Ia ua oo lava i luga o le tou itulau, o lalafo atu i ai upu e le tou supporters. O maia, le a soona fai lava i fea? Ioe. Le a soona fai lava i fea? Fea ea le mea na pepese ai o tofiga uma, o tofiga a le Atua? O kou talia? O kou talia? Leai. Kou te le o talia. Ona o le a? E ese le lalolagi lena e tou te i ai. Tou te le o talia Iesu e avea ma Alii Faaola ia te outou. Tou te le o talia le musumusuga lilo a le Agaga Paia. Ae ese lava le lalolagi na e tou te i ai. Tou te le o i ai i se tulaga foi nei tou te lalago i le Malo. Leai se tou lagolago o fai. Talofa e i nai nisi o tamalii o lo o lalago lava i le Malo. Talofa e i nisi o sui sinia o le Vaega Faaupufai o lo o olo lava le fua ma ave le lagolago a le Malo ona o le alolofa i o latou itumalo. E ui ina le manuia mai i le Vaega Faaupufai, ae viia le Atua o la e avea ma tofi o le itumalo i totonu o le Palemene. Ioe. E pei o le tulaga lena, la soona fai ai fea? Ae aua alu atu le tagata na faiaina makaga mai le palota, faaosooso! Ioe. Alu atu le tagata galalaua le faaletonu o Salafai, ae fai mai Salafai, Eish! Mea na leaga ai lou le fai ma e sau i Savaii. Ioe. Ioe. Kuu. Taimi a ta te fetaui ai, e 3 lava i le 4 au keke puaa, ia, ma sau faguvai samasama foi lele i le maketi. Ai seiloga o le mea na e fai atu oe, matua fafaga oe ia e maoga ma lou loto leaga. Ioe. E te pupula atu lava ou maka, ua lalago atoa mai Salafai. O le taimi o Salafai, ua lava lea taimi na Palemia ai le susuga ia Tuilaepa. O i nei i Tumua. Ua lava lena taimi. Ua lava lena taimi. E a se mea se aiga, se mea se itumalo. Ua lava lena taimi na fai ai, na tulai mai ai ia le Susuga ia Tuilaepa e avea ma taitai o le Malo. Ia la e oso lava e fai au fesili faavalevalea, e sau ai tali faavalevalea. Sole, sili le tuu. Sili le tuu. Ioe. Ma taga foi mo se tagata na alu i le palota ae te i ua po e se isi se pakeke mafolafola i tai, taavilivili ai. Na fiafia lava tagata ia te oe o e faasalalau i le leitio. A, na fiafia lava tagata foi lele aua e manaia e. A, ae na amata loa na e taalo foi lele. A, na e taalo foi na le. A, maumau lava pe ana pe te sau polokiki, e te iloa polokiki, e te iloa, e na o le pau mafiti le mea e te iloa. A, na e alu atu lava faaoloataua tagata matutua o le o lena itu. Maumau e pe a faapea o na e te sao mai. Ia, a o le mea lea o lou alu atu, lona uiga o lou fia poto lea na tuu e fai i totonu o le Palemene lea ua e sau e taumafai e faaui mai i i le itu lea. Se taumafai e fai mea, fesiligia mea, a, fesiligia le tulaga foi lele e manuia ai. E te tapena atu le taimi nei mo le faiga palota o le 2030, aemaise oe lea e te le o oe se faipule. E tapena atu le taimi nei lau faiga palota. A e lelei le taimi lenei, a, lelei, vaai mai le itumalo o, o le ituaiga tamalii lea. Ia, o le mea lea vaai mai le itumalo, e, e le manao le itumalo i ni tagata loto leaga. Ioe, e le manao ai le itumalo. Ia, o le tulaga lena. Taasoga fai ai fea. O le isi vaega, ua tau saosaoa ai fua le, le a foi, le tamaitiiti, le tamaitiiti tele le le, a, le le nanunanu mai luga le faatasina atu ai si toeaina foi lale. Ua tau saosaoa ai fua alii le talutala alii. A, ua tau saosaoa ai fua le taufaleaga. Vaai, shh, atonu e te malamalama i lau faa-Samoa lea e fai atu ia te oe. Vaai, aua le e te nofo vaai mo le tamaitiiti lelei, a faaosooso atu oe e ou matua, aua o ou matua na i tua o lau polokalame, a faaosooso atu oe e ou matua, a, o luga a fai atu lava ou matua e te alu e, e te alu e faaaoga le lapisi lale ma e alu, a fai atu ou matua e a vaai, mo le tamaitiiti lelei lava ia, a, e nofo i lalo mafaufau ae, o le a mea lau, lau involve ai fua au i lenei mea o polokiki. O la ua ia e kali la moliaga. E, shh, faaaoga le faiai. I, faaaoga le faiai. Ke vaai koe ua pao le kini apakeke le i, faaaoga le lou mafaufau. E kiga na e iloa o le molia lou tama ma lou kiga i nei. A, ae tau faifai ane ma lau sikai. Shh, kuu, kuu. Ka te faalogo atu ai i lau manava alii e tele lava se galuega e fai i ai. Ana e poto, e fai atu lou tama ma lou tina ia te oe o le mea lea e fai o le mea le tala lea e fai, ae e fai lea i ai, vaai, na e fai lua moliaga i Samoa. Aua e te lua manao e toso atu au i totonu o le vaa na la goto na e te lua i ai. O a ni goto ua goto? Ke fai atu alii e le seua lago i lou gutu alii a ke fai atu le malosi o lau taufaaleaga lea e fai mai le Palemia. Vaai, vaai oe ke ua muamua sei mai oe i le Tulafono lea ua uma ona saini. Ioe. Vaai oe ke ua muamua sei mai oe le, po o le a lou lapoa na, e te ofi lelei ai i totonu o le tamai ato faatau lea, e? I, vai o ke alu atu lava aumai oe i le ato faatau lea. O le tamaitiiti lelei, e fautua i lona tama ma lona tina, e le o vaoia le fautua. Ioe, e le o vaoia le fautua. Fautua. A fai atu lou tama ma lou tina, fai ai vaai. Daddy, Mami, vaai, na e faatali lua faamasinoga i Samoa. Aua ne i ou involve fua au ia i na mea. Ioe. Ae le o le fai atu loa oso, laulau kuku i tua o i luga moge oso o lou tino. Ioe, ua lala i luga faapenei a kalakala o lou patua. Tuu laia. Alu e fai, le, fai se isi mea, fai se mea lelei e atinae ai lou oe. I, alu e fai, fai se mea lelei e, Ia na tea laia lea ua e le fealuai ai fua ma oe ia kalukalu ai lou toka laitiiti. A tulaga lena. Tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. O le vaega lea ou te fia talanoa ai, na ou tala tupe analeila la i totonu o le Western Union. Alu atu lava si tamalii lea na ma talanoa mai Kota, faafetai lava ua ou maua mai oe i i. Ou te le i sau ou te tala tupe, vaai, na ou vaai mai loa ua e oso i lalo ma le, ma le pau 10 na e sau ai. A, ou fai atu lea, so te vaai atu la e te sau i lalo ma le, ma le pau 10 lea na e, fai atu ai, na e sese lau vaai, e 18 pau o le loli la na ou sau ai. A, fai mai ia lena la, la ua vave le taimi a ua tuai ona ou faitaua pau pe fia. Fai atu o le a le mea ua tupu? Tago loa si tama sue lana telefoni faaali mai loa ia te au ia. Le mea aoga a lona afafine vasega 7, la le taua le aoga. La le taua atua le aoga. I nei Upolu. Ioe. Vasega 7 si ona afafine, ae avatu le mea aoga. O le mea vaivai mea le iloa e le matua la e fai mea aoga ma lana fanau, lea na te iloa le ituaiga mea aoga lea alu atu ma lona afafine. Fai atu, e i ai se mea o tupu? O le ala ai lou mafaufau, po o le mea ua mamafa tele le mea aoga. Ae fai mai si ou tago e sue, a, ona o lea e tumu lava le faletupe, a. Fai mai se e faitau foi lea i fesili na na aumai i le pepa. Ou faitau atu lava, fai mai na e pito lava i luga. Ai ua tago si tamaloa pue. Fai mai toeitiiti lava ou tago e post atu i luga. Ae ua ou fiafia ua mai te oe. Lea la ua ou tago e faasoa atu. Fesili o le pepa. Ah, fesili o le pepa lea na fai e le faiaoga e mai fai ai meaaoga. Lisi mai ni mea se lima e te fiafia ai i le HRPP. Tatou vaai mai ai. E le faapea la ua ou fai atu, ona lea e le o taua mai le FAST, leai. O le auala po o le lagona lea ou te avatua au foi o le matua. Matua faavalevalea o lea ituaiga faiaoga. Faiaoga o le vasega 7. O le a ou le taua le aoga o le manumanuga. A, i aafia uma fua ia nai pule aoga, le tauleleia o aoaoga a nai isi faiaoga. Ae a faalogo oe i le faiaoga o e lavea i le lio lea, a, a fesili mai foi, lisi mai ni mea se se lima, a, e te fiafia ai i le FAST, ia te au e le fetaui foi. E le fetaui lena fesili. Aua le aoaoa tamaiti i mea o le polokiki lea i le taimi lenei. Ioe. Lisi mai ni mea se lima e te fiafia lava i ai i le HRPP. O a ia fesili faavalevalea? Ua tatau ona nofo oe i le faiaoga lea. Ua tatau ona e nofo. A e fia polokiki, Kai sau la ia le fau le polo lea na i nei. Le fau le polo i, lea na sau ma le vao a Atimalala. Te kele polo ia ia ke sau atu. Pe a ua e fia polokiki. Ae tuu le vasega e rifo se isi faiaoga e mamā le loto e fai. O la e taumafai e gigi atu a le matuia o le polokiki lea e fai agai totonu o le vasega. Matua e leaga oe lea le faiaoga. Matua e leaga tele. E le o ni mea na e aoao i ni aoga. Faafetai au ia i sia tamā talavou, e kai pei o au. Ia, aua e i ai lou afafine lea ua sega fitu. O tou faiaoga ia e avatua le faapolokiki ma avatu ma tou vaega faaupufai i totonu o aoga, aua, e le lelei. Lau tuualalo, aua e le lelei. Aoao le mea la ua uma ona aumai le silapasi e aoao. Ioe, aoao. A ua tou fia o e fai mea na, tuu lea vasega lea la matou talosaga atu matou nei matou fia faiaoga, matou te o atu e aoao tamaiti. E sao ai finagalo o le atunuu. Le iloa foi pe aisa lea faiaoga. Tuu. Faafetai i lea tama, ou te talitonu foi, e le o i ai, o i ai ma nisi matua e le o fiafia i le mea lea, le fetaui, aua le aoaoa fanau i ia mea. Ia, talosia, ia nofo le faiaoga lea ma mafaufau, Sole leai, e sao, e le fetaui. Ioe. Tulaga lena. Aua tatou te manao e momono atu le polokiki i totonu o aoga i vasega. Se po o le a lau Vaega Faaupufai ae tofu loa i totonu o lotoa le aoga, kalai, kalai ai i ina lau Vaega Faaupufai taatia i lalo o se laau paolo, alu e aoao le poto i fanau. E te le i alu atu e fai ni au mea ia. A se le. Na o lou toe fia aoga alii i Ausetalia alii. Se ou fai i lau pato, se ou fai i lou toalua pe mafai ona faaae au i le vaiaso lea, ua ou fia aoga i le vasega 7 lea. Ua amatamata lea o le faiaoga e oso atu i le faitotoa ae malu mai le faamalama. Ioe. A la e tu kota lea i le blackboard. Ei, tuu! Soia ia le... Ye! Avatu ngā mea polokiki i totonu o le aoga.